Nyalip rencana abang itu ya. Nyalip ya. Bersinyalin kawan-kawan. Oh, tahu lagi 3 unit mau konvoy di tanjakan kopi doa istri. Oke guys, kita pantau dulu truk tangki CPO teman setia yang melintasi di depan warung kopi doa istri. Truk CP teman setia ya, ini akan konvoy di Tanjakan Baung. Kita pantau ke atas nanti ya. Oke, lanjut. Us, mobil sinyalin kawan-kawan. Oke, ini juga teman setia ini. Oke, kita pantau mereka ke Tanjakan Baung. Oke tulang, abang itu oper parsineling mau menanjak di Tanjakan Raniate. Ya, sepeda motor mencoba menyalip. Ya, ambil sesuai jalur ya. 6x4 tadi Puso Mitsubishi. Ya, satu lagi CP teman setianya menanjak. Oke bang, mantap ya. Oke, kita coba pantau lagi 3 unit mau konvoy di Tanjakan Raniate ini sambil memandang Danau Siais. Push. Pantau lagi yang satu lagi.
Oke. Ambil sesuai jalur ya. Oke, Pak. Siap. Mesin Fuso ini memang tangguh-tangguh ya, menaklukkan tanjakan Raniate. Oke, kita pantau abang ini menanjak lagi di tanjakan Raniate yang satu lagi. Ini di tempat pohon beringin ya. Next kita lanjutkan ke sana perjalanan. Kumpul-kumpul ya kawan-kawan. Ya, konvoy ke atas ya, teman-temanku. Kita coba lagi cek yang ini. Thank you. Udah kasih kode-kode ya dari bawah untuk pengendara yang ada di atas. Ini di tanjakan Baung. Jaring-jaringan ya teman-teman. YouTube. Overpersineling kawan-kawan. Wow.
Wow, disalip ya. Contoh yang satu. Kita akan buat ya. Oke. Pantau lagi sini sambil memandang nano size. Tanjakan nano size. Ya. Wow, mau nyalip rencana abang itu ya. Oke lah. Tanjakan nano size. Oke, Pak. Yang luas dan indah. Oke, mobilnya udah nampak. Ambil jalur sesuai ya. Wow, disalip dengan mobil pribadi. Ya bang, mantapnya. Mantapnya di pemandangan ini guys. Ya, sepeda motor melalui jalur kiri ya bang. Halo. Oke abang itu kasih kode-kode semua ya. Oke. Ini ambil jalur kanannya untuk mempermudah jalan.
motor lewat di samping juga. Wow, ini yang terakhir Bapak ini. Uso yang kali 4 tadi. Oke. Hei. Wow, abang-abang dari itu udah sampai ke atas ya teman-teman. Coba zoom. Oke, terima kasih untuk semua teman-temanku dimanapun berada. Thank you. Semoga Abang dari Per itu selamat sampai tujuan dimanapun Abang dari Per itu berada ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.